Lǧumuɛa mubaraka fell-aneɣ, fell-awen irkelli. Init-iyi-d kan anwa ur d-isewwayen ara i lwikand seksu. Nekkni lḥaṣun Ṛebbi ur nezmir ara ad iɛeddi lwikand mebla seksu. Dɣa ma yella d tameqfult akkagini neɣ d timexlaṭ tafurut, yal yiwen ad yi-d-yini amek i s-yeqqar di tmurt-is, dɣa d ttewḥid, d ttewḥid kan akka tameqfult-agi-inu, tafurut-agi-inu n wass-agi-ni, zwareɣ-as lubyan n Leqbayel, d ṭṭop. Rniɣ-as ẓrudiya. Walit ar lubyan-agi-ni, amek i s-teqqarem i lubyan-agi? Nekkni neqqar-as lubyan ifirelles. Ad s-iniɣ tanemmirt-inem, Cyrine Bleu, normalement tsemma i yisem-nni-ines, i yi-d-yefkan am iniɣ, aɛṭakem ṣṣeḥḥa s teɣzi n leɛmer-im, ncallah. Imi iga Rebbi udem akka i tgiḍ udem, s teɣzi n leɛmer-im a taɛzizt. Dagi-ni imir n takit diɣ, rniɣ-as lbaṭaṭa, xmas ẓrudiya, lubyan-nni, snat ṣṣifat n lubyan, rniɣ-as taxsayt, lkurjet, wellah ar dagi-ni ur sɛiɣ ara, ay Ṛebbi lukan, a wi d-yufan taxsayt, taxsayt n tmurt. Bien dommage ur sɛiɣ ara, xedmeɣ-as lkurjet-agi-ni. Maɛlic, rniɣ-as sufella lebṣel-agi, walit-tt amek settfeɣ akk lebṣel-agi sufella. Ur bɣiɣ ara xedmeɣ taseksut tameqqrant, xedmeɣ kan tasilt taseksut-agi-ni, tasilt-agi-ni, tamnem s Ṛebbi, tamnem s Ṛebbi ar 40 n sna di leɛmer-is. Hataya tura. Dagi ad d-nuɣal ar seksu, twalam iyi-d nekk, rriɣ-tt tfur, tfurut-nni-inu, tameqfult-nni-inu. Dagi xemmeɣ, nekkini twalam-iyi-d amek xedmeɣ seksu dagini, ad t-sirdeɣ, ad s-kkseɣ akk aman-nni. Nekkini ssirideɣ, ttekkseɣ-as aman-nni. Après, terɣa ad d-ifur, c'est juste ad d-ifur kan tid umi ifetti neɣ tid ur neẓra, tid umi ixetter akkagi des fois, mi ara t-remdent, ixeddem-asent, yettqulluẓ-asent. Teẓramt neɣ ala, mi t-id-tekksemt kan akken ɣef tseksut-nni, smaremt-as aman sufella. Smaremt-as aman, ayen akken ur yeḥwaǧ ara yerkulli, ad t-id-iḍeqqer d akessar. Akka, rriɣ-t diɣ ad d-ifur, walit dagini tafurut-nwen mi ara wen-teww tameqfult. Ḥadret bac akken-nni ur wen-tettɛunnuẓ ara, ur d-tettawi ara aman, ilaq ad tt-id-tekksem à l'avance ciṭṭuḥ, ad tt-tqelbem akka. Twalam-iyi-d amek i tt-qelbeɣ? Qelbet akkagi bac akken as-ruḥen akk waman-nni d-yeggran daxel, la vapeur-nni irkelli yeqqimen akken daxel, ad d-ruḥen irkelli. Hatan twalam-d seksu-nni ifur-d am as-tiniḍ d lwiz. D ttewḥid, mačči d lwiz, mačči d ttewḥid. Tameqfult-nni-inu, walit tameqfult-nni-inu, ur tesɛi ara yakk aman. Uddamen-d akk waman-nni tesɛa akkenni. Dagi atah nekkini s ifettasen-iw, rɣan akk ifettasen-iw, meɛna d ayen acu ara txedmeḍ. Yuɣ lḥal nennuɣ tannumi, walit-tt kan amek i d-teffeɣ. D taberqact. Teqqarem d taberqact, ma teffeɣ akkagini, d taberqact tmeqfult, tfurut-agi-inu, tetɛedda. Wellah lɛaḍim, i teẓram. D'ailleurs, nekkni, di leǧfna kan akkagi nsett, ad d-nejmaɛ akk, jamais nsewwayeɣ-d tameqfult akkagi neɣ timexleḍt, nsett-itt deg iḍebsiyen. Ad d-neqqim akka s lebṣel, s lebṣel azegzaw i tt-nsett. Ad wen-iniɣ ihi tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ncallah, win i yi-d-ittabaɛen yakk, win i yi-ḥemmlen akk, ula d nekk ḥemmleɣ-ken akk. Ma ulac aɣilif kan, partajit-aɣ ciṭṭuḥ, ǧǧem-aɣ-d j'aime, tettkimmi la flèche n ukessar, xedmet republier, ma ulac aɣilif. Ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧumuɛa.